dala ida tan, korrida kuda ne'e, halai kuda iha Batugade, inisiativa ne'ebé ha'u apoia uluk kedas, maibé apoiu liuliu mai husi Ministériu Komérsiu, Indústria e Turizmu, mai husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, sira tau iha Batugade ne'e ideia di'ak tebetebes. Ha'u fó parabéns ba señór Fernando Encarnação, Asosiasaun Kriadores Kavalus, ne'ebé halo inisiativa ho susar tebetebes. I depois iha inisiativa sosiál, ita haree populasaun ne'ebé uluk hela iha ne'e, agora hetan uma foun, ne'ebé sira hela ho dignidade. Neineik, neineik, programa ida-ne'e sei sai boot iha ita-nia rejiaun, tanba besik loos fronteira, ita haree kuda hosi Atambua, Kefa, Kupang sei mai, Jakarta sei mai. Timoroan ida, Aninhas, señór Rui Lopes nia oan-feto, nia halo ona kompetisaun kuda jockey iha Jakarta, manán, i ema haklalan, basa liman maka'as, nia hanesan embaixatriz, ne'e, embaixadora Timor-Leste. Portantu, projetu ida-ne'e buka hanesan la'ós entretenimentu de'it, maibé buka mós halo atrasaun turizmu. Ne'e duni ha'u laran ksolok, segunda vez ha'u mai iha ne'e, i para partisipa, fó apoiu morál, i mós ha'u gosta, ne'e. I bainhira estrada sai di'ak, estrada husi Dili mai iha ne'e, sei lori de'it oras 2, entaun fasil liu, populasaun husi Dili mós bele mai iha ne'e, partisipa iha programa ida-ne'e.